Nyob zoo na, hnub no kuv tus niam tsev wb los tshib zaub na. Wb muab cov zaub no tshib kom tag nrho, cov tsis zoo pov tseg wb yuav ua, yuav ib co los tseb tshiab na. Zaj ntawm no yog zaj zaub paj, nws tuaj tuaj heev tab sis kuv muab tshib coj mus ua kua roj hau noj tag lawm, qab tshaj plaws na. Cov no yog cov zaub paj, cov tsis zoo ntawm no, zaj ntawm no yog av pob zeb xwb na. Yog nej qhov nej pom no na, pob zeb dub nciab thiab pob zeb dawb paug no xwb ces nws kuj tsis zoo ces wb kuj muab dawb tseem mus yuav ib daim coj los tseb ntxiv rau. Ho zaj ntawm kuv tus niam tsev rau tom no, cov tom no yog zaub ntsuab na. Sab tom no nws twb zoo zoo kawg nkaus na. Cov tom no nws tseem siab tshaj cov, cov nyob rau sab tom no nws me dua cov nyob rau sab tod na. Cov no na, cov no yog cov zaub ntsuab na. Koj niam fab fab kawg li os. Koj saib seb nroj mas ntsuab vog tej no seb. Tej no ntsuab xiab nyom, muab cov nyom rau kom tag. Ntxim ntxim qab nej qhov nej pom no na. Nws kuj tsis tau loj thiab, tseem me me aiv xwb thiab, kuj tsis tau loj npaum cas thiab na. Koj niam muab cov kab noj ho yog. Cov nplooj no na, cov nplooj no tu tas li. Muaj kab noj os. Cov no kuj siab no na, siab siab ntsuab ntsuab zoo li qhov nej pom no. Cov no yeej tsis tau chiv dab tsi li, cia ua av nyoos nyoos xwb na. Tej qho zoo nws kuj zoo, tej qho tsis zoo nws kuj tsis zoo ne. Wb kuj tias rau chiv tsam ib pliag noj khe mis xwb no ces wb ua tha ma tshaj, ces wb tsis rau quav chiv, tsis rau quav qaib, tsis rau dab tsi li thiab. Wb tsuas yog wb rau ces ywg dej xwb na wb cov no. Ces kuj muaj tej qho kuj zoo thiab tab sis tej qho ces nws yog pob zeb lawm ces nws kuj tsis tshua zoo luaj twg. Fab fab kawg nkaus li thiab na. Zaj no ces nroj li nroj xwb thiab, ywg dej ces zaub los loj ho, nroj los loj na cov no na. Zaj sab no mas fab tshaj plaws li. Cov zaub no ces nws kuj muaj nyom thiab ces nws kuj fab tshaj plaws li na. Xav hais tias tsis ua no los niaj hnub mus yuav pw nram taj laj xwb ces kuj tsis muaj nyiaj mus yuav nram taj laj heev mus li ntawd na. Ces lam los ua no ob peb lub hlis mas tau noj los kav liam lam zov lam ua li no, tsuas yus tsis poob nyiaj na cov niam cov txiv cov kwv cov tij. Leej twg muaj av los kav tsij ua na. Wb ces wb tsis muaj av ces wb lam ua dog dig no xwb, kuj tau noj thiab tab sis mas kuj tsis zoo luaj twg na. Twb xav hais tias yuav rau chiv rau kom zoo zoo no los kuj tsis tau, xav noj khe mis thiab xav hais tias lam noj tha ma tshaj ua ntej thiaj li tsis muaj muaj mob na. Tam sim no xav yuav cov nram taj laj los kuj tsis muaj nyiaj thiab tsis tag li los lawv rau rau pom rau khe mis ces tsis xav noj thiab, noj los muaj ntsis, muaj khaum muaj mob, muaj khaub thuas thiab muaj kab mob ntau yam ces tsis xav noj thiab na. Ces yus xav ua li no noj, txawm yog tias tsis zoo los lam ua lam noj, tsuas yus tsis ntshaw luag tsis ntshai tsis nqhis xwb na. Tsab ntawm no cov ib nyuag sib nrhav sib nrhav sib nrhav no ces cov no yog kuv tus niam tsev nyuam qhuav muab cov tom no na, muab cov no no tshib coj los cog rau na. Nyuam qhuav muab tshib coj los cog rau ces nws thiaj li sib nrhav li no, nplooj thiaj tseem muaj ntsis caws li no. Zaj no los fab fab kawg nkaus li na. Niaj hmo niaj hmo ywg dej tas zog ces fab fab tas zog na. Ywg dej ces zaub los loj, nroj los loj thiab ces sib tw loj xwb na. Koj niam muab tus pas pem koj rho pov tseg. Cov zaub paj ntawm no kuj zoo kawg thiab na, tab sis mas tseem me me ais tsis tau loj. Zaj ntawm no ces loj loj heev na. Zaj no ces yog rho muaj nqaij npua coj mus xyaw nqaij npua lauj, xyaw kiag roj noj mas qab heev na. Zaj no twb muab tsib tag li no thiaj li ib nyuag ciaj zog ib nyuag sawv zog na. Ib tsob twb muaj ib dos no na, ib dos ib dos, yuav ua ib dos ib dos li no na. Zaj raws ntug no kuj yog, koj niam cov no koj tseb zaub paj los? Cas tseb kov yam noob daim teb na. Daim teb loj nkaus ib xib xwb tab sis mas tseb ntau hom noob kawg li thiab. Nrog kuv tus niam tsev wb tsib zaub na. Tus niam tsev muab cov no rho kom nws sib sib ces kom li, yuj pov tseg. Nws ua rau av nyoos xwb ces nws kuj tsis zoo luaj twg thiab na. Zaj ntawm no siab siab no na. Ib co siab siab li no kuj tsis tau loj thiab. Kom ib nyuag loj zog qhov no tso kuv mam li rov qab thaij rau nej saib na. Muab tus nroj tim koj dob koj niam, tus sab tid dob, ob tug koj nyob. Cov sab tim no yog kuv tus niam tsev cov tshuav qaib na. Cov no yog cov wb yuav los noj xwb tab sis mas kuv coj los tso lub khob nws ciaj ces kuv cia muab ciaj tso los no. Tsob no yog tsob heev ces los khej na. Yog nej hu li cas tab sis mas peb hu li ntawd, tias ko tw kheb no na. Hnub no cov zaub txhwb loj loj koj niam. Wb cov zaub txhwb kuj sawv pem tiag no lawm. Kuj ntsuab ntsuab li no na. Wb cov zaub txhwb no tau li 15 16 hnub na. Cov zaub ntawm no twb tau li 17 18 hnub na. Ntxim qab tshaj plaws na, ntsuab xiab xwb na. Cov no, cov no rho kiag coj mus xyaw kiag coj kiag roj mas qab tshaj plaws na. Cov no cuav cia kom nws loj loj txij nkaus no na. Txij nkaus no ntag yees no mas tshuav li thaj tsam li ib dom thiab ib noog no ntxiv mas wb mam li rho noj na cov zaub ntsuab no. Wb kuj tsis muaj quav qaib lauj, tsis muaj, wb kuj tsis rau thiab. Cov zaub ob hnub no kuj yog tias loj tshaj plaws na. Kav liam mas koj niam, nyob cov, kav liam wb muab tuaj kiag xwb mas, wb muab tuaj, muab cov, wb muab rab tuam txhob los ib rab hlau tuaj nthua kiag cov koj nws lwj nws mus hauv. Cov saum no yog cov taum ntaj neeb, xyov nej hu li cas, Hmoob ib co mas lawv hu tias ntab yaig no na. Tab sis mas muaj ib co lawv hu tias taum ntaj neeb no na. Cov no mas coj los ci kiag kom ua koj puab dub vog, muab plhws kiag tag nrho muab tuav kiag ib co kua txob noj mas qab heev, qab laj siab heev na. Kuj muaj ntau ntau saum no tab sis mas tsis muaj neeg de noj li. Cov noj los kuj noj, cov tsis noj los nws kuj tsis noj ces kuj loj loj li no na. Cov no zoo no tab sis mas nws kuj tseem noj laib thiab na. Nws kuj tseem mos mos, koj rho rau tes nias ces tseem mos mos heev na cov no na. No los rau sab nram no Hmoob tej tsev kuj nyob nplawg ntias puag sab tim no na. Tim no rov qab los rau sab puag nram no, los rau qhov ntawm no na. Lub no los kuj yog Hmoob ib yam nkaus. Ntawm no yog wb lub tsev, tab sis wb los tshauj nyob xwb, kuj txom txom nyem ces kuj tsis muaj nyiaj ua thiab ces kuj lam los tshauj nyob nyob zoo li qhov nej pom no na. Los nyob no yog hnub twg yuav peem tau ho muab nyiaj ho mus khwv tau nyiaj mus ua lub tshiab los mam li taws lub no na. Tsob ntawm no yeej maj no tab tom tawg paj zom zaws li no na. No na, tus no kuv tias nws tsis pom ib tug nab loj loj, loj nkaus li tus tsawb me no na, loj nkaus li qhov no na. Khiav ceev ceev no mus ploj ntais hauv no lawm. Kuv tuaj txog yog nws khiav tog tod los khiav tog puag sab tom no los yog khiav tog rov qab rau sab tom no lawm na, ces kuj ntaus tsis tau thiab. Tsob ntawm no nws yog taum ntaj neeb na. Ua tus me me yiag yiag cov ces qhov nej pom no yog tsob taum ntaj neeb. Sab tom no yog sab qhov rooj tawm rov qab mus sab pem. Muaj peb lub qhov rooj na, ib lub lub no, ib lub rau sab tom no, ib lub rau sab tom no tib si na. Muaj peb lub qhov rooj. Muaj ib co maj phob ntxim qab tom no na. Ib co maj phob ntxim qab nyob rau pem tom no. Kuj tsis tau paub tso heev thiab, kuj tseem tso tau co co tas zog los nej cov niam cov txiv kuj zam lub txim pub na, rau qhov tias kuj tsis tau los tsom dua thiab kuj los tsom tsom no. Lub ntawm no yog wb lub hoob nab na, wb lub hoob nab no yog wb toj dej los qhov no na. Toj dej los ntawm no ncaj ncaj li ntawm kuv tus niam tsev nab qhov no tuaj ya poob kiag rau hauv na. Xyov no kuv khi, kuj ua lub txee khi tso nyuam qaib, yog qaib dib los yog tias qaib cuab rau saum no na. Ntawm no wb lam muab ib co no coj los thaiv xwb na, los thaiv ua dog dig kom qaib txhob nkag los tau no xwb. Lub siab mas yeej xav hais tias yuav kiag cov ntaub dub li cov nram no coj los ua no tab sis kuj tsis muaj nyiaj thiab ces kuj tsis mus yuav, kuj lam muab cov no coj los vam ua dog dig li no xwb. Pem no yog wb lub qhov rooj wb yawm yawm tawm nkag los na. Wb kuj cog tau me ntsuj me ntsis no xwb, wb kuj tsis muaj sij hawm los ua thiab, kuj hais tias nyob no tab sis mas ua dog dig xwb tag hnub thiab. Cov no na, cov dav dav no yog tus qws no na. Tus kuv muab txheem qaib no thaum kuv tsis tau khi saum no, nws kuj vau los tsoo kiag cov zaub li qhov nej pom dav dav kab no ntawm no na. No, kab no kuj dav tas lawm. Khuv xim tshaj plaws na, tsawg tsawg xwb los tseem muaj dav tas puas tas thiab. Zaj ntawm no kuv tus niam tsev los cog xwb na. Wb tsib cov zoo zoo tom no los cog no tab sis wb cog thaum me me, zaj av no kuj ntshe yeej tsis tshua zoo na. Los xyov yog yus txoj hmoo yeej zoo tsis tag thiab. Yus txoj hmoo zoo tag ces yeej zoo ntsuab xiab thiab tab sis ntshe ua tej laus hais yeej tim yus txoj hmoo thiab. Sab tom no thiab sab puag tim no mas Ntsuab ntsuab heev tab sis mas tshuav qhov plaws li qhov kuv tus niam tsev dob qab du du no rau nram no, nws kuj tsis zoo pes tsawg na. No yog kuv tus niam tsev na. Niam, tig tuaj tom no mas. Nyob zoo cov phooj ywg, wb cov zaub nws tsis zoo, tej qho zoo tej qho tsis zoo yom, ces wb muab cov tsis zoo rau pov tseg, muab rau pov tseg xwb. Rau pov tseg mam li ncaws dua na, wb mam li ua dua ib co zaub zoo. Wb khuv xim tshaj plaws na tab sis mas wb ho muab ua tau tsis zoo qhov no ces wb ho yuav rov qab ua dua, yuav rov qab mus yuav cov zaub coj los cog ntxiv. Ncaws ncaws cog dua na. Koj niam muab koob koob los dob tib si mas. Has muaj ib tsob pob kws naj lab tag npaum nyob no thiab. Txom nyem ces tsis muaj nyiaj mus yuav zaub ces lam ua me ntsis zaub ntawm tau vaj tau tsev noj, tso tau qhov pov qhov pov noj na. Tsis muaj nyiaj mus yuav tau npaum ntawd li os. Wb ces wb txom txom nyem, wb tseem nyob tsev tshaj xwb os. Ib hlis 1000 npaj, ib hlis 2000 npaj ces wb tsis muaj nyiaj them tsev na. Cov phooj ywg, cov niam cov txiv, lam nyob li no ntau puav seb li cas. Yog khwv tsis tau nyiaj ces ntshe ua nyob ob peb xyoos li lawm. Ho yog khwv tau nyiaj no ces tej zaum ntau puav yuav kuj tawm lawm thiab los kuj muaj yog, tab sis tsis muaj chaw khwv ces ob peb tug me ntxhais thiab ces nrog wb ces peb tsib niam tub yom, ces peb kuj lam nyob li no xwb os. Nej pab caum wb thiab pab tiv tam wb, wb thiaj xav nyob hauv YouTube na, thiab wb thiaj xav tawm nyob hauv YouTube. Nej tsis pab caum wb ces wb qaug qaug zog ces wb tsis muaj siab nyob hauv YouTube na, wb thiaj li tsis tuaj ntev ntev no. Nyuam qhuav nyob nyob wb tau ib zaug xwb rau qhov tias wb los tsis muaj neeg raws thiab tsis muaj neeg caum wb thiab. Xav kom nej caum wb ib yam li Kib Tsab thiab Laub Thoj lawm xwb os, ntshe wb twb muaj siab mus yees rau nej cov niam txiv, nej sawv daws raws raws wb thiab. Wb tseem tsis muaj dab tsi tso rau nej saib los nej sawv daws raws raws wb, lam caum caum wb ib niam txiv thiab. Thaum wb muaj los wb ho tso rau nej sawv daws saib, wb tsis muaj no los wb kuj tsis tau tso rau nej sawv daws saib. Ua yam twg zoo no los nej kuj ho pab txhawb nqa wb, ua yam twg tsis yog tsis zoo no los nej sawv daws kuj pab qhia qhia wb, sau ntawv rau wb, comment rau wb, sau sau ntawv rau wb na. Thiab nej cov niam txiv os, nej thiaj li nej kheev ua zaub los lawm nej ho paub ua zaub li cas, nej tias ua li cas los thiaj zoo, ua li cas thiaj zoo thiaj ciaj zoo thiaj ntsuab thiaj loj, thiaj li huam tso zaub thiaj loj zoo nkauj thiaj ntsuab tuaj no nej kuj sau sau ntawv rau wb, kuj qhia qhia rau wb thiab na. Wb kuj tsis paub ua thiab, nyuam qhuav los xwb ces kuj tsis paub ua ces wb xav tias yuav rau puas hnub no thiaj zoo no tab sis yuav rau chim rau puas tej los nws kuj yuav rau tau los yus kuj tsis xav noj thiab ces wb thiaj tsis rau na. Li ntawd na, cov niam cov txiv, li ntawd wb dob zaub tag ces wb yuav mus ua hmo thiab yuav mus ua noj ua haus lawm ces peb lwm sib ntsib na. Wb ho yuav mus hauj lwm thiab ces wb mus li cas los wb mam li tso tso rau nej sawv daws tau saib na. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Bye bye na, sib ntsib dua.